Kanti wenzani ujuice apha? Ye juice! Bhatalela ntoni le ntwana? Ye juice! Uzayibhatale ntona? Sewing, zilibele uqashiwe, uyayibona imoto injani, you know the drill. Sorry, boss. You know the drill, nempahla yami imdaka kumele ivasiwe ngo. Kolo. Kumele uhambile ngo 1:30, ndine-meeting, boy. Ndihamba ngoku, boss. Ndihamba ngoku, boss. Oh, nduna yam. Nduna yam, yona ebethweni. Xolo noba leyigqo, yazi kunomanzi namhlanje. Xolo nale nduna. Iclean noba clean. Khawujonge. Intswemple suti yenduna nalwelivura liyavuma ngubani sisimomondiya molo ntombi ungakhwela. Baby girl, I'm the COO, the founder, the main man, unongongo iblessa ndithenga qho xa into eright uyenza ndipeya qho and I'm the money spender, signing checks after checks, no macheka bakibheka bebhek ndiyokubeka. Bona kwangale suti khona imali, saphi ifowuni ndifake inamba dali, namba yam zoseyiva honey bunny, enkosi ngelifti wethu. Oh, you are dali. welcome, baby girl. I'm a generous king, just need a queen by my side. Shukutaphan bobile mos, finally nam vukile mos, hu nzosleya uvukile umamcirha. He, khona into endiyilibele endlini ke tana. Hayi ke boba uzundilibazisa. Enye into, ndinemeeting nopresident. Ane ingase ndingabikho late ke ngoku, yabo. Kodwa ke uba uzundilibazisa, hayi singayi. Andizokulibazisa. Welcome. Yeah. Ne. Thetha ngeeroom ezintsha. Iiroom ezicocekileyo. Ungabonakala uqeqeshekile. Ibheko yodwa. Yeyi. Yiza. Hayibo baby, uphi na? Ndisendlini. Uyaxoka, uyanditshithela and ulimenemene, ndozithatha iimoto zam. Wawuphola phola, sithando sam, moto iphume nodriver, sithando sam. Akekho ogqitha wena. Balowo. Bona abantu abangenambeko phazamisa. Yemhlobo. Ikhawashi le. Ndiyabuza, ikhawashi le. Nduna yam. Ndunentoni man? Nxibe ngesuti yam apha. Uyandiphambanisa man. Uzilibele into yiyo wena. Uzilibele ungudrayiva into yiyo. Udrayiva? Uhamba upaka wena, he? Nduna yam. Unemoto wena? Nduna yam, ima ndicacisele. Saphi isikhiya man, ndifuna ucacisela saphi isikhiya zemoto yam man. Nduna, bamba. Awunamoto wena, zizikhiya zemoto zam ezi. Hayi bo, baby. Induna Saza inamoto. baqabaqo yini baby? Oh. Ah, ima Induna inamoto. Hey, meeting nopresident. Mamela, baby. Kanti likhembe ngudrayiva? Oh, Hey. president, umeeting ndiyaya, baby, jonga, mamela, mamela. Hlukana nam. Okay, ke ndicela nje laa qatha lishekileyo. Yho. El shit. Induna inamoto manje. Hayi, ekumnandi uba kwabhosi kanti induna. Hayi induna, induna inamoto.